Sí. Carneiro son. Yo no me extraña que otro antes rompiera la calle de dirección. Y hay que romperla. Se quiero decir, se piensa que no pierde bien. Em cartos também, é? Pero bro, é? Depois leva-te a dar uma volta. Tenho uma finca privada porque eu vou dizer não dá. Pero... Sim, hostia. He pasado de aquí atrás y ya no pasó más nadie. No, ahora hay margen, por lo visto. Debe ser parte, Fico aqui um cachinho. Boa hora. Thank you.
puta madre.